Сегодня, 21 июня 2020 года, якутяне, земляки, проживающие в Краснодарском крае, встретились в очень красивом месте на побережье Черного моря, чтобы отметить национальный праздник Ысыах – встречу солнца или Новый год по-якутски. Айах тутарба арыылаах алаадьынан бырдьабытын хатан сэмиэриэм иһиниэки үчүгэй хараҕынан көрдүн диэммит аал уотун иччитин айах үчүгэй хараҕынан көрдүн оннооҕор ытыһар саһыаран биһигини саһыаран илдьэ сырытты биһиги өҥ быйаҥ үчүгэй олох дьаһах кэллин диэммит биһи бу сир иччитин айах тутабыт Уйгу байан дэлэй, үчүгэй, дьоллоох, саргылаах олох буоллун диэн. Гости, дорогие якутяне, всех вас поздравляю с праздником, национальным праздником Ысыах. Желаю вам самое главное, чтобы было здоровье. За дружбу народов! Ура, товарищи! Уруй-айхал! Уруй! Өссө төгүл! Уруй-айхал! Уруй-айхал! Уруй! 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 Мин аҕам алаһар Лэриэн көрүгэр арҕатын күлүмүн көрүнэн эрэдэҕэ. Дорогие земляки, поздравляю вас с замечательным праздником Исэх. Желаю счастья, здоровья, удачи, процветания, всего самого хорошего в этом солнечном южном крае. С праздником! Күндү биир дойдулаахтарым, сахам дьоно, эһигини самаан сайын кэлбитинэн, сахалыы бу ыһыах ыһыаҕынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Сахалар бу ыраах өр баҕайы тымныы дойдуга кыһын кыһыннаах ыарахан кыһыны туораан күөххэ үктэнэммит бу саамай былыр-былыргаттан Саҥа дьылы бэлиэтиир үөрүүлээх бырааһынньыкпыт буолар. Онон бу үрдүк айыылартан көрдөһөбүт, үҥэн-сүктэн тураммыт. Бу бүгүн саамай күн арыллар күнэ уонна оттон ити бары билэргит курдук биһиги холобур билигин көрдөстөхпүтүнэ үрдүк айыыларбыт үрүҥ айыы тойон таҥара сирбит дойдубут иччитэ аан олохчун хотун таҥара биһиэхэ күүс-көмө буоланнар өйбүтүгэр-санаабытыгар сырдык санааны иҥэрэннэр биһиги олохпут өссө тупсар. Уонна оттон бу бары биир саха дьонноро ыраах толордорбут бары үчүгэй баҕайытык түмсэн маннык бу тэрийээччилэргэ улаханнык махтанабыт. Барҕа махтал, уруй ускул, нөрүөн нөргүй. Академия это карате. Давай! Ура! Здорово, здорово. Че, победил? Кобяйские взяли верх над Мегино-Кангаласскими. Ну парень жестко тяжелый и крепкий. Сейчас даже из Краснодара будут участвовать. Вот это вот шеф-повар, который нам готовил шашлыки, тоже хочет принять участие в перетягивании палки. Давай, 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 давай. Нет, теперь Славянск на Кубани. Аплодируем. Я тебя сюда перетягиваю, ты меня туда. Кто кого перетянул, тот и выиграл. Короче, у кого палка, вес. Три паровоза с ним. Так, начали. Ого, кайдыро, кай. Ого, кайдыро, кай. Эхе, кайдире, кай. Эхе, кайдире, кай. Эллей, эбит саҕаттын. Эллей, эбит саҕаттын. Омоой оҕонньор саҕаттын. Омоой саҕаттан. Олохтоммут оонньууну. Олохтоммут оонньууну. Оһуокайдыыр оһуокай. Оһуокайдыыр оһуокай. Эһэкэйдиир эһэкэй. Эһэкэйдиир эһэкэй. Төгүрүччү тураммыт. Төгүрүччү тураммыт. Онньуохайын доҕоттор. Онньуохайын доҕоттор. Өссө күүскэ тэбинэс. Өссө күүскэ тэбинэс. Төгүрүччү тураммыт. Төгүрүччү тураммыт. Оһуохайдыыр онньуну. Оһуохайдыыр онньуну. Онньуохайын доҕоттор. Онньуохайын доҕоттор. Тургу! Спасибо за внимание. Пару слов, пару слов. Ой, очень хороший цех. Первый раз в жизни в Краснодарском крае. Вот около моря, в городе Анапе. Столько земляков собрались, приехали с Краснодара, с Геленджика. Мы из Славянска на Кубани, и очень много земляков были из Анапы. Раз, два, три. С Исыхом!